Farm mechanization promote kuri kena agriculture productivity bi uthai dibo laga ichha para aji Sub Mission on Agricultural Mechanization, SMAM niche te Agriculture Farm Machineries for Kharif 2022 launch kuri dise Deputy Director Central Store Dimapur te. Aji launching program te G Kaithawai, Minister for Agriculture and Cooperation para ahi kena grace kuribo thakise, hoile bi tai ahibole napara nimite Additional Director of Agriculture C Peter Yanthan para tai laga behalf te launch kuri dise. C Peter Yanthan para koise agriculture farm machineries para farmers khan ke bishi modot dibo, time bi save kuribo aru tai khan laga agriculture production bi uthai dibo koise. Aji launching din te power tillers, rotary tillers, brush cutters, rice mill aru tractors milai kena 44 machinery distribute kurise farmers khan ke. Aru ahibole monsoon season te bi machinery khan bishi bhag kuribo koise. Yate launching te thakia hisab te power machineries olop, numbers olop distribute kurise. Power tiller 15 dise, rotary tiller etu mini tiller kobo, 10ta dise, brush cutter etu 12 dise, rice mill bi pasta dise, aru tractor duita dise, launching la nam. Aru this monsoon season te moi khan prepare kura tu farmers khan ke dibole thakia tu power tiller 100 numbers dibole ready kuri kena ase. Aru etu mini power tiller etu 15, power tiller nohoi kena etu tractors dangor wala etu 15 arrange kuri kena ase. Aru brush cutter koa tu etu 400 etu ready kuri kena ase. Rice mill etu bi 100 ready kuri kena ase. Aru etu mini power tiller nohoile bi etu rotary tiller koi thake, etu 200 etu arrange kuri kena ase. Agor bi olop ase, aru water pump 300 numbers nisna etu sal monsoon te distribute kuribole ase. Last year te etu COVID readiness khan 800 plus khan ke Medziphema para etu field officers, deputy director rank ekta para trainees dise. Aru etu kiman jon etu tu eku kuri napari kena ase. Etu khan machineries alag alag, brush cutter, power tiller, nohoile bi kineka machinery khan etu repair kore, etu 1 month opor te tai khan training loi kena, etu loi kena tai khan etu etia kunba manu tu machinery bi loi loise, kunba manu tu etia loi kena kam bi kuri bole shuru hoi jaise. Etu COVID-19 te effect kura aru drought te effect kura khan tu etia tai khan etu alternative etu khan train kura tu etu bar season te tai khan kam kuri kena shuru hoi jaise. Beneficiaries khan etu Dimapur laga ekla ase na, sob Nagaland district laga ase na, aro beneficiaries khan ke kinika select kuri kena etu machines khan tu di ase? Etu tu khali particular etu district karne nohoi, Dimapur karne nohoi. Moi meeting te koa nisna, dangor tractors khan tu etu foothills, plain areas khan karne cholai. Hoile bi machine khan tu sob whole Nagaland etu bhag kuri kena thake. DO, SDO khan ke bhag kore. Beneficiaries khan kunba Aadhaar tu Dimapur la thake, hoile bi asol manu tu jai kena, suppose in example, Khezakano manu la thaise, Kikruman manu la thaise. To etu khan nisna sob all over etu farmers khan ke cover kuri kena district khan sob Nagaland te thaka khan cover kuri ase de. Koa nisna etu machine khan tu moi khan bhabna nisna thousands, thousands, lakhs te tu nahe, etu tu in term of three figures te ahi thake bishi bhag tu. Etu karne moi khan bi bhabna ase, farmers khan tu bishi ase, Nagaland tu etu agricultural state bi ekta ase, bishi manu tu agriculture kore, etia tu importance tu jani kene manu ahi kene mangia tu ekdom bishi hoi jaise, hoile bi moi khan bi etu select kuribole olop dikdar hoi kena thake. To bishi bhag tu DO, SDO khan para recommend kuri kena aha khan, nohole bi etu genuine farmers khan paria tak etu khan ke chance di kena ahi ase. Eki bar te sob farmers tu accommodate kuri napari kena ase. Etia tak dia tu bit by bit aru etu part part kuri kena moi khan installment wise para distribute kuri kena jai ase de. Well, my name is Mujideng. I am from Wokha district. And regarding this tractor, I'll take to Wokha. It's a long journey for me. That's why I'm worrying now. Anyway, I give thanks to the department for providing this huge tractor for free of cost. Ami etu tractor pai kena free of cost pai kena ami bishi khushi pai ase. To dusra sathi khan ke bi ami farmers friend khan bi kobo mon thaka to kam to mon di kena kuribi. To ami ba nishina pabo tahan bi. To department khan para olop helping hand dibole ase, to kam to bhal para kurise koile, then bi pai jabo. Kotha to etu ase. Aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV. Goodbye.